Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biyag ita ket impatulod. Ti pagama nagpailingad itinaga na Joanna, adinan inlanad ti address na. Kastoy man ti kunana, Dear Mr. Lonely. May sa kadagiti adun nga agtutubo analoko dagiti grupo ti rebelde. Fourth year high school idi nakikapeng nga kadakwada. Agtawunak la idi iti 10 ket 7. Bueno papagayam, intay denggen ti pakasaritaan ni Joanna dito programa tayo. Dear Mr. Lonely. Kasanon ti panagadal ko? No ipamaysak ti isusurot ko kada kayo kadagiti misyon tayo. Wano operasyon. Agturpos kan iti high school. Ket mabalin mo matlat na ti agadal nga oray sumursurot ka kada kami kadagiti misyon tayo. Wan magkit di? Adamot la kanyak, no kayat ko payla ti agadal. Wano ipamaysakon ti isusurot ko kada kayo. Wala, kas na ko namin. Sika ti masurot iti anyaman akayat mo nga aramidan iti biyag mo. Sika ti agdesisyon para iti biyag mo. Itata nakaturpos kan iti high school. Anya ti planom. Ikarigatan mi nga isakan ti panagadal yo kadagiti kakabsat mo basta igaadyo ti agadal. Nanang, jakon ituloy ti agiskwela. Anya? Anya nga ron ti aramidam. Sumurot akon kadagiti nakikapangak ag grupo. Anya? Unay kalakit din anak ko. Idi pala nga ibagbagak nga awan maganab mo iti dayta asimurutam. Nga maapay nga ipapilit mo ti kayat mo. Nanang, siyak ti ad-adda nga agdesisyon para iti bagik. Uray ka dida kami anaganak mo kat di mo denggan ti pamagbagami. Nanang, inya nakdakla ang diti lubong. Kat saan yun apagrebengan, apakibyangan ti anyaman a planok para iti biyag ko. Apay, kasta ti inmula da iti panunot mo? Dakkel ti karbengan mi kan kata anak da kaket nga rod. Ipatpatag da ka unay, kat di mi kayat amayaw awan ka iti nalintag adana. Sige, panawan ka pa'y nanang. Adaramidak. Anak, agsarita tapay kumana imbag. Pinanawan na kunti anak ko. Awanan. Talaga anak ko laapan ti panunot ti anak ko. Amukan ka ni Pedring. Nagapoy di abra. Hi. Siyak ni Joanna. Nagasatakta na mamuka, Joanna. Ket sapay la kumay, tagbalinta na singed iti tunggal maysa. Wana, apay kitin asaan? Kat may samat ag grupo ti ayanta. O sige, agsarsarita kayo. Panawan kayo pa'y. Joanna, saan ka kandian napilit lang nga imay dito? Saan? Simurutak ka di? No sa anak adisidido iti umay ko dito. Kumusta nga tan ni Joanna nga anak ta? Day tangarod ti dita mo. Tamanipod kimuyog kadagiti rebelde. Dinan impakaam mo no anya ti kasasaad na. Kinulaapan ngam indagijay at tao ti panunot na. No apay mat adi na inaramat ti utak na. Nakumbinser, adi naman la pinanunot ti masakbayan na. Di na taimpangag adadakkel na. Huwag nga rod lakay. Mas pinati na dagijay at tao. Una, nalaing da ngamin amang kumbinser kadagiti agtutubo. Adu dagiti karida. Ngam di dalaam mo. Asab sabidungan lagayam dagiti rebelde ti panunot da. Ay, sapay la kumata saan amay sagmak no sa dino man ti ayan na ita. Sapay la kuma, bakat.
itilas ti talo na tawan. Nadantan iti duang anak. Wen nga rat, Pedring. Kat iti mabiit. Maisina kadata dagiti anak ta. Kasladyak kabaulan a maisina da kadata. Awan maaramidan ta. Taday tamat ti pagalagadan dito'y arumbang asuruten. Wen nga rod. Agpaiso. Anak ta ida. Ngam ko kwa dagiti kagrupo ta dagiti anak ta. Isuda ti makaamu ang mga iwan. Kan mang padakkel kadakwada. Ken saan to ang mabalin abisitaan ta ida akanayon? Nang ronakan ka. Dakkel ti pagrabangam iti grupo tayo. Tas si katitalkan dagiti kakadwa amang igam iti kwarta ti grupo. Wen Pedring. Iso asa anak a basta-basta makapanaw. Dito'y ayan tayo. No payad da pandemya iti sangalubungan, saan tayo agsardang ang mga ramid kadagiti misyon tayo. Kadagiti rumbang, ngay patungpal tayo a misyon. Wen Pangulo! Wen Pangulo. Sana napad day ta a COVID, tapno agsardang tayo amang laban iti kurap a gobyerno. Pangulo. Joanna, kitaan nyo dagiti importante a kasapulan tayo. Tagatangan nyo nga umuna. Sakbay nga ipatungpal tayo dagiti misyon tayo. Sige, Pangulo. Iti daytoy apanawan ti pandemya. Kumusta nga tanda giti anak ta? Di kagdanag. Tanako naman ti kadwa tayo amangay aywan kadakwada. Amayat ti kasasada. Madanaganak ka ni Anjo. Tada sakit na nga asma. Magnala iti apagbiit kat mabanugan. At damat ki Diyos usarandaan ni Bulay, sir. Para kadagiti kaski ni Anjo ti sakit na. Diyay intad iti ti kadwa tayo iti organisasyon. Manipod iti sabali apagilyan. Wan mo't kit di ah. Ngam itala amariknak. Kasto'y gayam tirik na ti maysa nga ina. Madanagan aklat ta. Para kadagiti anak ta. Maawatan ka, Johanna. Ngam masapol nga aklunan ta. Asaan ta amakaden na dagiti anak ta. Pangaasim, Pangulo. Kaya't ko lang makita dagiti anak ko. Uray apagdarik matlaang. Nakunak mat kada kayo. Asaan a mabalin a bisitaan nyo ida. Kaya't ko la ida ang maara ko, Pangulo. Mailiwak ko na yan kadagiti anak ko. Hindi mo ka di maawatan. Anak yo la ida. Ngem saan ada kayo ti mangiturong iti biyagda. Amok dayta, Pangulo. Ngam kas ina. Talaga ang mailiwak kadakwada. Uray itala ko maagundaway ang makitak ida. Ladingitek. Ngem awan ti asino man kada kayo a mapalubusan amang bisita iti anak na. Nalawag mat siguro kan kadaytan. Paulit-ulit ang nagpakpakaasi ak kadagiti leader tayo abisita ak dagiti anak ta. Ngam talaga adinak palubusan. Joanna, di mo kuman ipilit ti mapanmangkita kadakwada. Ta saan nga rod amabalin. Isungag duwa-duwa akon. No talaga anasaya ti kasasaad dagiti anak tawon no saan. Pangasi, di ka nagpilit amapan ijay. Tama nga na maisagmak ka lang. No di mo kaya't abisitaan dagiti anak ta. Palubusan nak. Aglibasak. Tapno makitak lang dagiti anak ta. Anya, di ka agar aramid iti pakairubuam, Joanna. No aramidam ti kasta. Siyak a mismo ti mangipulong kan ka. Anya, maaramid mo kanyak ti kasta. Aramidak, no di ka dumngag iti sao. Nadlaw ko iti kalabas.
Asabalan ti trato kanyak ti asawak. Kan agdwa-dwa ak kadagiti tigtignay na ita. Kasla adda ilimlimod na kanyak. Iso adya kon ibagakan ko na, ti panggap ko apa naglibas dito eh. Numaadaan ak iti gundaway. Aglibasak. Sana bale, tasanay, kan kabisado kon dagiti lugar adalyasatak. Gaputan na irwama kon. Babaan ka dagiti insay-sayang kadmi nga operasyon. Apay nga awan dagiti anak ko dito ay. Ibagakan ka ti agpaiso. Natay ti anak mo, ani Anjo. Idi kasagsagan ti pandemya. Anya, ngam apay adiyo man la imbagbaga. Ladingitak. Ngam nagtungpal kami lang iti bilin. Ti anak ko. Diya kon makita iti kaano man. Kasanuan na akaran iti COVID. Kati amok, awan tim imaya sa bali at tao dito eh. Adain may agang ganaat anang itad iti supply akanan mi. Ijayan ana akaran ti anak mo. Nakapso ti resistensya na. Kan nadadaal mo't ngamin nandiyan aramatin na nebulizer. Anyan tinagbanagan di anak ko. Kat ni Alden, apay nga awan dito eh. Insurot dan iti squad ti grupo tayo. Tapno matrain ana imbag. Anya, iti kasjay a kinaubing na. Sa nga pulo lahat ti tawon na. Apay amas dao ka. Kat amo matasigod akasta ti pagbanagan dagiti anak tayo dito eh. Matrain da para iti grupo. Dagiti anak ko. Agpada na ka din. Adya kon makita ida. Awanan ti maramidak. No di ti agsubli iti daytoy ag grupo. Imbaga, tadida ka dinusa gapo iti panaglibas mo. Tapno laang makitam dagiti anak ta. Nagsubliak dito ay tawan pagpiliak. Among Pedreng, nasakit tinakam ko ken ka. Taamom gayam anatay ti maysa nga anak ta. Ngam di mo man laing bagbaga. Tapno adada nga agladingit ka. Di mo ka di malagip timbagada idi. Anak talayda. Ngam saan ta ida ako kwa. Amok dayta. Ngam itala ang maamiris ko. Itatamay sa akon nga ina. Kan awanan ti may sang anak ko. Maamiris ko asaan ahusto ti mula da iti panunot ko. Iti ka panunutan tayo. Awanan ti maramidan ta. Awan konsensyam, Pedreng. Iso aman ipod ita. Sumina akon iti pagyanan. Diya akon makidanakan ka. Anya? No maadaanak iti gundaway nga agsubli ijay patad. Aram idak dayta. Kat addakan ka. No ipulong mo ka dagiti leader tayo daytoy apanggap ko. Anak ko, unay matan tinagbambanagam. Gaputadyak dimngag iti patigmaan nyo iti. Pakawanan dak ko ma. Nanang, tatang. Anak, talaga nga inururay mi daytoy agundaway. Ama kaamiris ka kat agsublikan dito'y balay. Pudno ti kuna ni tatang mo, anak ko. Idi, agalalangit ti panang suportak kadagijay ang grupo. Ngam nagbaliw anaming pinsan ti panagkita kadakwada. Nasabidungan ngamin ti panunot yu kadagiti kakadwama asimurot kadakwada. Pudno da ita tatang. Kat ti tarigagay ko ita. Makita ko man ni Alden nga anak ko. Kat maalak iti danak.
tapno makapagbiag iti normal. Nang runa kat nagubing launay. Kan saan ko maamay ramraman kadag iti enkwentro. Ikararag tayo dayta, anak ko. Makita kan makadan na tayo ti anak mo. Ita, Mr. Lonely, ilamlam mangak dagiti soldado kan dagiti sigod a nakikapangak a grupo gapu iti buteng ko apatayendak. No maisublik la kuma tinapalabas, sa anak kuma nagpaalilaw kadagijay at tao. Nakapagturpo sa kuma iti panagadal ko, katjak kuma nabaybayan dagiti anak ko. Kandida kuma napukaw iti imatang ko, ajak man laida na asikaso, kan nakaden na. To'y pagayam mo, Joanna. Joanna, pagayam ko, di ka mapukawan iti namnama a makitam tumetla ti anak mo. Ken nasaysaya at siguro, no sumuko ka iti ahensya ti gobyerno a makatulong ken ka, ken iti anak mo. Ket ikarkararag mimet a makadennam tukuman ti anak mo. Ken maiturong mo iti nalintag adana, babaan iti panarabay mo, akaduam dagiti kapamilyam. Bueno papagayam, ingkay nangigan ti panakaidrama ti pakasaritaan nga impatulod. Ti pagama nagpailinge di tinagan a Joanna, adinan inlanad, ti address na. Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyornos kininsurat para iti radyo ni Teresa Calay, kaniti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Leonard Ributaso. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon. Agyaman kami ting kay panang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin.